Алтынньы 15 күнүгэр тыа сирин дьахталларын норуоттар ыккардыларынааҕы күнэ 2008 сылтан бэлиэтэнэр. Бу бэлиэ күн ыытыллар сыала-соруга тыа сиригэр чэпчэкитэ суох усулуобуйаҕа олорор киһи аймах кэрэ аҥаарын үлэтин сыаналааһын буолар. Биһиги Үөһээ Бүлүүтээҕи устар бөлөхпүт туруу үлэһит Мария Никифоровна Алексеева туһунан бэлэмнээбит сюжетын көрүөҕүҥ. Тыа сиригэр үрүҥ илгэ үрүлүйэрин, ынах сүөһү үөскүүрүн туһугар санаатын ууран үлэлии сылдьар дьахталлартан биирдэстэринэн Мария Никифоровна Алексеева буолар. Мария Күөх Ньурбаттан төрүттээх, Үөһээ Бүлүүгэ олоҕун доҕорун көрсөн ыал буолан, иккис дойду оҥостон олорбута ыраатта. Оҕо эрдэҕиттэн сүөһү көрүүтүгэр үлэлии үөрэнэн, ветеринар идэтин баһылаан, билигин даҕаны үлэтин тыа хаһаайыстыбатын кытары сибээстээн таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Көрсүбүт, үлэлээбит, алтаспыт дьонум эми үчүгэй баардык хайааннар сүбэлээн туох баар ыарахат өйдөммөт ыарахаттар боппуруостарбын өйөөн көмөлөһөн бу кыргыттарым бары хайыылар департамеҥҥа эми үчүгэй баардык көрсөн сүбэлээн амалаан туох баар үлэбэр өйөбүл буолаллар. Мария Никифоровна сүөһү иитиитинэн дьарыктанар хаһаайыстыбаларга барыларыгар биир тэҥник болҕомтолоохтук сыһыаннаһар үлэлэрин сүрүннэһэр тутаах киһилэрэ буолар. Бу нэһилиэк бэйэтин сирэ да суох буоллар сүөһү ииттэр ииттэн олорор. Ону олор бу атын сиргэ, атын нэһилиэктэргэ бараннар оттооннор сүөһү син биир ииттэ олороллор. Үлэһит киһи үлэлиирин тухары ситэр-хотор, үлэтэ ордук таһаарыылаах буолар. Күүскэ баатык үлэлээн бу туохха хотон да туттарбыта, бэйэтэ кредит ылан, сэрии ветеранаттан өссө кредит ылан баран Ону кэлин төлөөбүтэ. Уонна оттон бу куораттан куурусса тастаран, сүөһү ылыытыгар эми үлэлээн, вообще дьаныардаах, үрдээх үчүгэй эппиэтинэстээх үлэһит. Дьэ бу курдук тыа сирин сэмэй үлэһит дьахталлара үтүө түмүктээх үлэлэринэн дьон-сэргэ ортотугар биллэн иһэллэригэр баҕарыаҕыҥ. Анна Герасимова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.